Nyan dum na ureueng judi bak keudè kupi, na pernah na tuboh. Nyang keuchik nyan sok-sok além jadi orang. Seumangat that-that bak po maksiet. Ureueng judi tu lam gampông. Ureueng judi nyan maksiet. Nyoe PR malam nyoe. Apalagi kita para tokoh-tokoh mesti mengawal itu judi. Bèk sampai nyoe tokoh menyangkut tu. Na droe gampông. Boh seudeukah bak kaur lagèe. Bak tuha peuet boh seudeukah. Allah ya Karim. Ka nan droe. Peugah nyoe neupeugét agama, nyoe meunan lôn peugét Islam. Bus. Iya, betul. Awak rasa itu, para hadirin sama-sama neupiléh lôn, nyoe meunan lôn, tapeugét Islam bujroh di Aceh. Allahu Akbar. Takkan perang sabilillah. Kon mandum. Boh jroh, boh teungoh, esok, kamu yang kau ikut, kon mandum. Wah, dia tak murah, ya, tanya, boh. Kon mandum. Kasih, ka rayeuk, ka rayeuk. Hai. Ha, jadi murah dah, boh. Meunyoe meunan, meunyoe kon keu agama, hana piah peugah nanggroe. Hana gak nanggroe meunyoe kon agama. Bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan udép. Di gampông nyang mulia nyoe, hana peue jak ôk-ôk, peugét gampông Islam teudong han, biet hana beuet. Nyoe, ci coba pike lé beujudi nyoe malam nyoe. Oke, lagi. MPU hanya duek mubahasah muzakarah MPU Banda Aceh. Peuteubiet huköm hareuem cit. Nyang keu inan mak-mak ka kartu nyan tinggai ngon MPU. Bahkan masa Sultan Iskandar Muda Aceh, negara nomor 5 superpower di dunia. Karena syariatnya luar biasa. Iskandar Muda neumat nanggroe, Syiah Kuala neuurôh agama. Seiring bahu sayun langkah para umara dan para ulama. Andai kata mereka yang punya kekuasaan menjalankan itu haram cit, lôn rasa hana lé watèe cit, tiep malam razia cit. Treun polisi, treun Ramil, treun segala-galanya. WH Sapote gabungan, jak rata kideh, per kecamatan, treun mandum, sebagaimana jitém treun watèe razia masker. Gak lama buang gak, gak. Lagèe contoh, meulah vaksin. Tapeugah jameun lôn han kutreun vaksin ini itu. Hana ini breuh, ka treun Tuhan. Nah, meunyoe nyan jeuet bakat keu agama han jeuet. Ci coba seumiké keu agama dah. Nah, kita para penguasa dan bandum. Na deungoe di pak? Na deuh. Na meugerak di awak. Datang dari tu ya awak. Bèk dua woe, ilôn keuramat hana jiwoe. Jiwoe. Biar cit peutrok rumoh. Deungoe, deungoe ni. Yang kedua, hadis tentang ureueng main judi. Tersebut lam tafsir Ibnu Katsir. Masalul ladzi yal'abu bin nardi summa yaqumu fa yusalli, masalul ladzi yatawadda'u minal qaihi wa damil khinzir summa yaqumu fa yusalli. Misel-misel ureueng main judi. Geubeudôh geujak seumayang saban cit misel geumudu ngon nanah bui ngon darah bui. Sidroe ureueng main judi, deungon ureueng skater ka iba murit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ubah HP, culok lam kés. Jak umat tunggu seumayang. Ie seumbahyang nyang geutueng nyan, nyan keuh nyan tamselan darah bui, tamselan nanah bui. Sidroe jaroe lôn mohon bak abang-abang lôn deungon keureundahan até. Nyan bak duduek nyan nyang na lam kés aplikasi chip neuhapus. Anda akan mati. Kita akan menghadapi kematian. Kuburan tujuan kita, bukan dunia. Akan ada tanggung jawab di hadapan Allah. Lôn mohon sidroe jaroe bak abang-abang lôn. Di na ka abéh péng syara keuchik nyan. Kadang-kadang geulakée péng lé mak 50 hana péng. Keuchik ureueng nyang meujuta ka abéh péng, tapi meuseujid teungoh meubangun, padum boh sak teungoh teupo kana meuseujid. Leubeh sayang keu kaphé ngon keu mak. Mak lam kubu, ayah lam kubu. Tabloe seumén 70 ribèe saboh sak, ya Allah. Lôn wakaf seumén nyoe meuseujid pahala keu mak lôn, keu ayah lôn. Seunang ureueng chik lam kubu. Tapi tacok 70 ribèe tabloe chip demi tapeukaya Cina. Kaya teuh Cina ngon korupsi. Nyang keulhèe, putra mungkar nyang payah peugadôh. Zina. Nyoe uroe nyoe zina ngeri that-that umi. Aneuk miet lagèe bijah bak barat uh dum. Ban-ban baroesa, aneuk miet rumpok di Gunong Salak. Aneuk nyan di Bireuen, di Peulahé, Itiek Lamon. Nyoe uroe nyoe meurumpok lom Banda Aceh, lam tong sampah rumpok bayi. Nyan dum nan mudah aneuk miet ka jeuet boh-boh. Idéh nyoe hai lakoe tadi boh-boh tanah nai. Oh, nyan na cok lé boh, cok lé boh lagèe mainan. Boh lagèe awak droe, minyak aneuk droe hana jak boh. Jak boh. Sama dengan perzinaan di Aceh luar biasa itu. Kiban terjadi zina dulu. Ilong umi kah na tuha belum. Obrak muda belum. Ilong umi umu baru 33. 32. Aneuk miet karab dua, meusigoe minggu tu ka dua, insya Allah. Mai baru saboh dah hana pernah program dua. Cukup satu tu selamanya. Nah, tu. Pakon Teungku mudah-mudahan duek sebelah di Teungku Syukurullah nyoe ka dari merdu, dari Nagan Raya. Baroe di Nagan Raya buka lôn éh rumoh, meunoe beungoh poh 9 acara. Karena kamoe teurimong jadwal gob dua pat ureueng lôn olah. Nyang sipat bak kantô BNN, sipat bak puskesmas, poh 9 lôn jak puskesmas, poh 10. Lôn peugah bak awak BNN, poh 11 jak meunan beuh, poh 11 jak bak BNN sampai leuhô. Dia pidato nak woe rumoh, dia teuma leuhô, lôn éh baroe teungoh jeuem lôn éh, kai gé-gé di pinyueng di sinan. Gé, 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 ada tupu aneuk tu. Ha, belum muda, saya tengok pun, telepon dia, kalau nak ukur motor, anak game tu. Poh 4 paih lôn meurakat, lôn kheun masuk peh, tak dengar dah lagi dia. Panitia kabar awak telepon Teungku, dia pajoh bui nyawa Teungku. Teungku dia pajoh bui nyawa, kusoe dia, panitia dia pajoh pada air teman. Ingat. Kita yang menang, betul, yang menang, betul. Nah, gampang. Nah, aku tak karat-karat tiep malam ilong ni lôn peugah jujur mak bak droeneuh. Dari buleuen 10, tanggai 16 buleuen 10 lôn jak dakwah Maulid tiep malam sampai tanggai 6 buleuen 2. Lôn istirahat 2 minggu leubeh bacut, tanggai 16 buleuen 2 ka lôn jak lom sampai malam nyoe. Malam singoh di Pantai Bidari, watèe lôn libur. Nyoe woe lé geude seupôt teungoh di Thalau. Tiep malam sampai malam mak meugah, tiang ya bulan depan nunggu. Na teupeu boh brat ya. Tiep malam kuat dakwah u rumoh, paki rumoh je. Tiep malam lôn jak dakwah u gampông boh, paki rumoh. Nyang ya lom ka nyan takot telepon pun dakwah laén nyan ke lom. Omong bukan boleh. Ah, hana deungoe lé. Oh, deungoe dah. Buka. Iya, dia meunyoe ata bangai hana boleh meunan deungoe, ha? Nyang keulhèe, putra pinah lam gampông zina. Terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Tabiarkan aneuk udép lam pacaran. Umi, isot beujujur bèk sulet. Ureueng sulet bèe khop abah leubeh bèe khop bak bèe bangke. Na enjoy aneuk nyan. Na jak-jak agam rumoh? Hana. Ha, hana. Ya Allah, gèt-gèt lôn tanyong, ya Allah. Meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah, sambung lom. Ah, meunyoe bèk sebut. Na jak agam rumoh? Hana. Ulôn jak ngon Honda Vario, teusut mata dia. Sama ngon jurông, hana ibarat jurông brok. Trok u rumoh, tet, tet. Tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh mak gampông nyoe buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, Nyak Fauzan lagoe. Kenapa kan? Na Intan, Mak. Intan. Iin, Iin. Bang Fauzan ikeue, mamak bilang bentar, Iin disiap-siap ni, Mak. Beudôh soe beudôh, Mak, siat beuh, ho jak kakak, udu mak tu jurus suko siat, Mak. Tabeuet laptop, laptop ka rusak ni, Mak. Beudôh teubiet, hai, hai. Honda Vario nyan, peue taduek meusampéng, peue duek pang. Meunyoe neuduek meusampéng, pasti sakét keu ie. Karena sila likot leubeh manyang sila keue miyueb hana tantu sila. Watèe ipèng